Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц республикӕйы сси 4501. Ивгъуыд суткӕмӕ коронавирусӕй рынчынтыл бафтыд. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕндзыстӕм. Абайты Васойы ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ райсынмӕ курдиӕттӕ бадӕттӕн ис фыццӕгӕм августӕй дыууынӕм августы онг. Снысан ӕй кӕнынц дыккӕгӕм курсӕй хистӕр студенттӕн, аспиранттӕн ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Чиныг тынг ахсджиаг хабар у адӕмӕн, уӕлдайдӕр сывӕллонӕн. Адӕймаг иу чиныджы цас зонындзинӕдтӕ ссары, уый арӕх 10 азмӕ дӕр нӕ бамбары. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ фӕхъӕзныгдӕр кодтой хъӕуты библиотекӕтӕ. Ног ахуыры аз Уӕрӕсейы скъолаты райдайдзӕн раздӕрау фыццӕгӕм сентябры. Нӕ бӕстӕйы рухстауыны министр Сергей Кравцов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дистанцион хуызы ахуыр аразывӕнд нӕ кӕнынц. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, скъоладзаутӕн раздӕрау уыдзӕн фыццӕгӕм сентябры бӕрӕгбон. Уыимӕ ӕххӕст кӕндзысты нӕ бӕстӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ дӕр. Дыууынӕм августы та хъуамӕ рахӕссой уынаффӕ, скъолаты уроччытӕ цы хуызы цӕудзысты, уымӕн. Абайты Васойы ӕмӕ Плиты Грисы номыл стипендитӕ исынмӕ курдиӕттӕ бадӕттӕн ис фыццӕгӕм августӕй дыууынӕм августы онг. Ахӕм стипендитӕ снысан кӕнынц дыккӕгӕм курсӕй хистӕр студенттӕн, аспиранттӕн ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕн. Плиты Грисы номыл стипендийы бӕрц у 5000 сомы, Абайты Васойы номыл та 8000 сомы. Ахӕм уынаффӕ рахастой хицауады ӕмбырды. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй наукон иртасӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн ахӕм стипенди уыдзӕн пайда ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕндзӕн зонады бӕрзӕндтӕм. Плиты Грисы номыл стипенди снысан кодтой 2013 азы. Стипенди райсыны бар ис, наукон мадзӕлтты чи архайдта, ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон фысджыты сфӕлдыстад чи парахат кӕны, уыдонӕн. Абайты Васойы номыл стипендитӕ снысан кӕнынц ахуыргӕндтӕ ӕмӕ аспиранттӕн, уыимӕ ма студенттӕй наукон куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн. Курдиат бадӕттын ис нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ дыууынӕм августы онг. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 18 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4501 адӕймаджы. 3921-ӕй сдзӕбӕх сты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 257 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 224 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 42 адӕймаджы. Нудӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны ӕмӕ цыппар ацӕргӕ адӕймаджы. Коронавирус рабӕрӕг кодтой дыууӕ сывӕллонмӕ ӕмӕ иу ацӕргӕ адӕймагмӕ. Цхинвалы рынчындонӕй рафыстой дыууӕ рынчыны. Инфекцион корпусы ма дохтыртӕ дзӕбӕх кӕнынц дыууӕ адӕймаджы. Стай авдӕй дзы сдзӕбӕх сты раздӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры хӕдивӕг Гаглойты Анна. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ныртӕккӕ коронавирусӕй рынчынтӕ нал рабӕрӕг кодтой. Низ ма руадзыны тыххӕй хицауад аразы сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Карантины хыгъды ныртӕккӕ ис 194 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй Хуссар Ирыстоны коронавирусӕй фӕрынчын 89 адӕймаджы. Тестытӕ радтой 3300 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ бындурон цалцӕгӕн нӕ фидынц. Сӕ хӕстӕ схызтысты иу миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы онг. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ис 105 хицӕн хыгъды, ома хӕдзӕртты цы фатертӕ ис, уыдонӕн бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕм гӕсгӕ республикон программӕмӕ кӕй бахастой, ахӕмтӕ. 2015 азӕй фӕстӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕ ӕдӕппӕтӕй схӕс кодтой иу миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады. хӕдзарады министрады пресс-службӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2012 азы куыстыты тыххӕй хӕстӕ ӕмбырд кӕныны ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кодтой 34%. Пандемийӕйы ӕппӕты уӕззаудӕр рӕстӕг та 21% фӕкъаддӕр ис, фӕлӕ ивгъуыд мӕйы фӕстӕмӕ 31% фӕфылдӕр. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы азы ӕмгъуыдмӕ регионалон оператор арвыста хӕс бафидыны тыххӕй 2000 курдиатӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй 34 500 000 сомы. Ацы азы адӕмӕн баххуыс кӕныны мадзӕлтты фӕлгӕты ӕнӕфыст фиддонты тыххӕй иваргонд нӕ цӕудзысты 2021 азы фыццӕгӕм январы онг. Фӕлӕ 2021 азы пени ӕфтауын ӕмӕ ивар кӕнын фӕстӕмӕ райдайдзысты. Мӕздӕджы район 40%-ӕн цӕттӕ у хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уыцы рӕстӕг райдайы, уӕлдӕфы температурӕ 5 боны дӕргъы 8 градусӕй хъармдӕр куы нӕ уа, уӕд. Фыццаджыдӕр хъарм ауадзынц скъолатӕм, рӕвдауӕндӕттӕм, медицинон кусӕндӕттӕм. Уый фӕстӕ ӕрцӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты рад дӕр. Ӕппӕты фӕстагмӕ батавынц промышленнон бӕстыхӕйттӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ коммуналон хӕдзарады объекттӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн рахай кодтой 35 милуан сомы. Йӕхи ивддзинӕдтӕ бахаста коронавирусы пандемийӕ дӕр. Коммуналон лӕггӕдтӕн адӕм къаддӕр фидын райдыдтой. Фӕлӕ уӕддӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕззӕгмӕ ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ уазӕлтты размӕ конд ӕрцӕудзысты. В ходе подготовки к отопительному сезону Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ ныридӕгӕн цӕттӕ сты 82 бирӕфатерон хӕдзары. Уый у иумӕйагӕй ӕппӕт хӕдзӕртты 30%. Ӕхсӕз хъармгӕнӕны хызӕгты 24 километры. Уӕдӕ донцъирӕн станцӕтӕ ӕмӕ канализацион хызӕгты цӕттӕдзинад дӕр у 83%. Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукци фаронимӕ абаргӕйӕ 13% фӕфылдӕр. Рауад 4 миллиард 940 милуан сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон статистикӕйы службӕ. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕппӕт хӕдзарӕдты стурвосы нымӕц майы кӕронмӕ уыд 94 000 сӕрӕй фылдӕр. Уый та фаронимӕ абаргӕйӕ у 5,4% фылдӕр. Зынгӕ фӕфылдӕр хъӕууонхӕдзарадон продукци уӕй кӕныны бӕрц дӕр. Фыццӕгӕм июньмӕ зӕхкусджытӕ хор ӕмӕ халсартӕ байтыдтой 71 000 гектарӕй фылдӕр, картоф 4 гектарӕй фылдӕр, халсартӕ 2000 гектармӕ ввахс. Халсартӕ фаронимӕ абаргӕйӕ байтыдтой 7,1% фылдӕр. Беслӕны таксийы куыст цы машинӕтӕ кӕнынц, уыдоныл скодтой рейд. Бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекци, республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад ӕмӕ паддзахадон цӕстдарды кусджытӕ. Рейды сӕйраг нысан – шофыртӕм лицензи ис ӕви нӕй, уый сбӕрӕг кӕнын. Бардӕттӕг гӕххӕтт цы шофырмӕ нӕ разына, уый бафиддзӕн ивар. Паддзахадон автоинспекцийы кусджыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ шофыртӕй бирӕтӕм нӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Адӕмы ласынц ӕнӕзакъонӕй. В адрес Министерства промышленности и транспорта неоднократно Промышленность ӕмӕ транспорты министрадмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бадзырдтой адӕм. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ нӕм цӕуынц хъӕстытӕ, маршрутон такситы шофыртӕ ӕнӕзакъонӕй адӕмы кӕй ласынц, уый тыххӕй. Сӕрмагонд рейдты фӕрцы закъонхалджыты рабӕрӕг кодтам. Абон махӕн нӕ куыст цӕуы паддзахадон автоинспекциимӕ такситы куыстмӕ ӕркӕсыны тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕ кусджытӕ кусынц ӕнӕ лицензиимӕ. Уый раст нӕу. Общественон транспортӕн куыст нал вӕййы. Куыд уынӕм, таксисттӕ дӕр ӕхсӕнадон транспорты куыст тынг къуылымпы кӕнынц, кусын сӕ нӕ уадзынц. Ӕмӕ уый дӕр раст нӕу мӕнмӕ гӕсгӕ. Цалынмӕ Рахизфарсы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ маршрутон такситы лицензитӕ бӕрӕг кодтой, уӕдмӕ се мкусджытӕ та рацыдысты радон рейды Ӕрыдоны районы. Ацы хатт сарӕзтой акци «Нетрезвый водитель», зӕгъгӕ. Фӕндаггон фыдбылызты арӕх ӕрцӕуынц нозтджын шофырты аххосӕй. Цӕмӕй ахӕм ӕвирхъау цауты нымӕц къаддӕр кӕна, ууыл архайынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Нозтджынӕй хӕдтулгӕйыл цӕугӕ кӕй ӕрцахсой, уыдон 30 000 сомы ивар бафиддзысты. Дыккаг хатт закъоны сӕрты чи ахиза, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы уголовон бӕрнондзинад. Пъӕлицӕйӕгтӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой, синтетикон наркотиктӕ чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнджыты къорд. Оперативон слестгӕнӕн мадзӕлтты руаджы рабӕрӕг кодтой Стъараполы крайӕ рацӕугӕ дыууӕ нӕлгоймаджы. Уый агъоммӕ та пъӕлицӕйӕгтӕ оперативон хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ фыдгӕнджытӕ туристты хуызы республикӕмӕ ӕрбаластой наркотиктӕ. Фӕнд сӕ кодтой ӕмбӕхст бынӕтты сӕвӕрын, цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой. Наркотиктӕ сын бантыст фараст ӕмбӕхст бынаты сӕвӕрын. Басгӕрсты рӕстӕг фыдгӕнджытӕм ссардтой 80 тыхтонӕй фылдӕр. Экспертизӕ куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй уый разынд мефедрон. Закъонхалджыты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фыдгӕнджытӕ сӕ аххосыл басастысты. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбадой 2 азы онг. Октябрьскӕйы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Ацы проектыл бахардз кодтой 11 милуан сомы бӕрц. Октябрьскӕйы дыууӕ фӕлладуадзӕн бынаты ӕмбӕлгӕ хуызы снывыл кодтой федералон проект «Формирование комфортной городской среды» национ проект «Жилье и городская среда» руаджы. Октябрьскӕйы сӕйраг паркы сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ, сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн дзы фӕзынд хъазынӕн бынат, уымӕй уӕлдай ма фӕлладуадзӕн бынӕтты ныр уыдзӕн чысыл концертон программӕтӕ аразын. Ис дзы сценӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады активисттӕ фӕхъӕзныгдӕр кодтой хъӕууон, хӕххон хъӕуты чиныгдӕтты ӕвӕрӕнтӕ. Сӕмбырд кодтой алыхуызон жанртӕй фыст 500 чиныджы ӕмӕ сӕ фӕхӕццӕ кодтой Алагиры районы клубтӕм Мызур, Фыййагдон ӕмӕ Буронмӕ. Марафон «Добра для сельских библиотек», зӕгъгӕ, акци цӕуы ӕгас Уӕрӕсейы. Проекты архайджытӕ фӕнд кӕнынц классикон ӕмӕ патриотон литературӕйы райрӕзтыл бакусын. Чиныг тынг ахсджиаг хабар у адӕмӕн, уӕлдайдӕр сывӕллонӕн. Ма мӕнӕ, куыд загътон, мӕнӕ интернеты цы чингуытӕ фӕкӕсӕм, афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕ дӕ хъӕуынц чингуытӕ, уӕртӕ йӕ интернетӕй сисмӕ уырдыгӕй бакӕс, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз не ууӕндын интернеты цы чингуытӕ уагъд ис, уыдоныл. Уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ рӕстдзинад нӕ вӕййы, цыдӕртӕ дзы ӕппарынц, цыдӕртӕ дзы раппарынц. Фӕлӕ чиныгӕн та йӕхи куы райсай, уӕд адӕймагимӕ цыма лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕныс, нӕ? Иу мэр куыд ахъуыды кӕнут уӕхӕдӕг? Адӕймагмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ куыд ныхас кӕнай, уый дын ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Ӕви ола-олейы кӕддӕр кӕмдӕр ис ӕмӕ афтӕмӕй ныхас кӕныс. Ну, уый дӕр хорз у, куы нӕ уынай, уӕд бынтон нӕ, уӕд уый дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр чиныг йӕхи куы райсай, уӕд уый бирӕ ахсджиагдӕр хабар у. Сочийы национ парчы азиаг фыранчы дзӕбӕхгӕнӕн центры фондз сырды фӕлварӕнтӕ хӕстӕй радтой. Дыууӕ азы сӕ бӕстонӕй ахуыр кодтой сӕрмагонд специалисттӕ. Рауадзыны размӕ сыл бакодтой спутникон хъуырбӕттӕн. Уый фӕрцы ахуыргӕндтӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ цӕст дарын, цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Центры хъомылгӕнинӕгты гӕнӕн ис ӕмӕ ауадзой Цӕгат Ирыстоны дӕр. Бафтаудзысты ма уый ӕмӕ азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой 2008 азы июлы. Леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Волна йӕхи хорз ӕнкъары Дыгургомы, цуан кӕны Кӕсӕг-Балхъары дӕр, арӕхдӕр сычъитыл, хъӕддаг куыдзтыл ӕмӕ хъӕды ӕндӕр сырдтыл. Оценивается норма поведения животных. Бӕрӕг кӕнӕм, сырд йӕхи куыд дары, уыимӕ ма йӕхи адӕймагӕй куыд бахъахъхъӕны, уымӕ. Тынг ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймагӕн мацы зиан хӕссой ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива. Ӕвзӕр боны ахаст ахӕсдзӕн 29 июльмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы гидрометцентр. 28 июлы гӕнӕн ис ӕмӕ рауара къӕвда. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхсӕвы уӕлдӕфы температурӕ уыдзӕн 2 градусы хъарм, бонӕй та 30 градусон хъарм. Цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн, тӕссаг у сӕ раивылынӕй. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв ӕмӕ нӕ ног фембӕлд.